Di sebuah desa kecil, ada seekor kucing oranye gemuk yang memakai jas biru dan topi kecil. Ia sedang duduk santai di depan rumah sambil menikmati sinar matahari pagi. Temannya, seekor rubah ramping dengan jaket merah, datang membawa sebuah kotak misterius. Kucing oranye penasaran dan membuka kotak itu. Ternyata isinya adalah kue lezat yang baru saja dibuat rubah. Saat kucing hendak memakan kue, tiba-tiba kue itu berubah menjadi bola api kecil yang melayang-layang. Kucing oranye terkejut dan mencoba menangkap bola api itu dengan cakarnya. Tapi bola api itu malah berubah menjadi burung kecil berwarna-warni yang terbang mengelilinginya. Kucing dan rubah pun tertawa bersama melihat kejadian aneh itu. Lalu burung-burung kecil itu hilang ke langit biru, meninggalkan kucing dan rubah dengan senyum bahagia di wajah mereka.